Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday. Sarihon ngolu partondionmu, salam Sune Desis. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu amang inang, malum angka sahit tarapu larsak ni rohamuna, diparrohai hamu angka na marlas ni roha. Amanami, inanami naung matua naung suda gogo, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan pergumulan, tangiangnami, Tuhanta ma tongtong na manggomgomi daging nang tondimuna. Amang inang, tabi mardongan tangiang tu angka na hinaholongan, keluarga, parhalado, ruas nang hurianta pe. Tatangihon ma hata ni Tuhanta barita na ulis di Minggu sadari on. Johannes 6 ayat 1 sahat tu 15. Asa dung salpu i ditaripari Jesus ma tao Galilea, Tiberias. Alai torop ma halak mangihuthon Ibana, ala diida nasida tanda angka na binahenna tu na hansitan. Dung i nangkok ma Jesus tu dolok laho hundul tu sirap dohot angka siseanna. Alai jonokna ma Paska, ari raya ni Jahudi. Dung i manatap ma Jesus, diida ma torop halak ro mandapothon Ibana. Jadi didok ma mandok si Pilippus: Sian dia ma tuhoronta roti, asa mangan angka on? Alai didok pe songon i, na laho mangunjuni Ibana do. Ai diboto hian do sibahenonna. Jadi dialusi si Pilippus ma Ibana: Ndang sae roti arga 200 hupang, asa dijalo ganup nasida sasaotik. Dung i didok sahalak sian angka siseanna, i ma si Andreas anggi ni si Simon Petrus na mandok Ibana: Adong do dison sada dakdanak na umpeop lima roti dohot dua dengke. Alai sadia ma i tu na sai torop? Alai didok Jesus ma: Dokkon hamu ma hundul angka jolma i. Alai bidang do jampalan disi. Dung i hundul ma disi torop ni baoa arga 5.000. Asa dibuat Jesus ma angka roti i, didok ma mauliate, diparlehon ma i tu angka na hundul i. Sian dengke i pe songon i, saguru lomo ni rohanasida. Alai dung bosur nasida, ninna ma mandok angka siseanna: Papungu hamu ma angka ebaeba i, asa unang magopo. Gabe dipapungu nasida, jadi gok ma 12 ampang ebaeba sian na lima roti i, na so suda angka na mangan i. Asa dung diida halak i tanda naung binahen ni Jesus i, ninna nasida ma: On ma tutu panurirang i, na naeng ro tu portibi on. Mamoto ma Jesus, naeng ro nasida manoro Ibana, laho pabangkithon gabe raja, jadi maporus ma sasadasa tu dolok. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, sebuah kisah yang sudah sangat familiar mungkin bagi kita semua. Bahkan mulai dari anak sekolah minggu hingga orang dewasa, orang tua. Lima roti dan dua ikan, i ma ende naung sangat familiar di angka dakdanak di horong ni sikola minggu. Jala adong ma muse sada ende manang koor, bahkan mungkin hampir seluruh gereja HKBP sudah mengumandangkan ini. Bahkan itu menjadi salah satu koor favorit kami untuk membangkitkan kembali atau memperbaharui kembali iman percaya kita kepada Tuhan. Disarihon do tongtong ngolunta saleleng mangolu di tano on. Akan begitu. Ai gari bunga di ladang i, dohot pidong na martonga langit i, disarihon Debata. Luar biasa, Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Amang inang, topik ni minggunta sadari on, marhuaso do Jesus manarihon ngolunta. Jala nunga tapaihut-ihut barita na uli na patuduhon songon dia Jesus manarihon angka natorop i. Alai amang inang, mari kita renungkan sejenak perjalanan kehidupan kita. Apa yang kita kejar di dunia ini? Apakah yang kita khawatirkan dalam hidup ini? Bukankah semua sudah disediakan oleh Tuhan? Dan bukankah Tuhan senantiasa mempersiapkan dan menyediakan segala sesuatu yang kita butuhkan? Hanya saja sering sekali kita tidak ingat atau lupa bahwasanya Tuhan telah menciptakan segala sesuatu dan telah menyediakan segala sesuatu yang kita butuhkan. Tapi karena nafsu duniawi, karena kebutuhan duniawi dalam hidup kita, kita terkadang lupa akan hal itu. Amanami, inanami na hinaholongan, firman Tuhan hari ini mau mengingatkan kita, apa yang kita khawatirkan dalam kehidupan kita. Disarihon Jesus do angka natorop i. Tung pe pondasi atau dasar mereka untuk mencari Yesus belumlah pas. Ai ala na dibereng nasida do diulahon Jesus, manang Yesus melakukan banyak mujizat-mujizat terhadap orang-orang sakit. Dan bahkan di akhir cerita, fondasi atau dasar mereka mengikut Yesus itu malah salah kaprah. Mereka berencana untuk membangkitkan, mengangkat Yesus sebagai raja secara duniawi. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Mari, amang inang. Yang pertama, yang mau saya tekankan untuk kita hidupi dari firman ini, dari kisah ini. Jangan engkau terlalu khawatir akan hidup ini. Ini bukan mau mengatakan supaya kita tidak bekerja, supaya kita malas bekerja. Tentu pemahaman seperti itu adalah pemahaman yang salah. Namun, kita lihat bagaimana pola pikir, ya, pola pikir murid Yesus dalam menjawab pertanyaan Yesus itu sendiri. Dari manakah kita akan membeli roti untuk mereka semua ini? Nah, di sini pemahaman murid itu pun masih belum pas. Bahkan kalau kita perhatikan satu pasal ini, banyak nantinya dari mereka yang mengikut Yesus itu malah meninggalkan Yesus karena Yesus berkata, "Akulah roti kehidupan itu." Amang inang, mari, jangan terlalu mengandalkan logika berpikir kita dalam memahami segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kita. Karena sering sekali logika berpikir kita malah menghalangi iman percaya kita terhadap kuasa Yesus yang menyediakan segala sesuatu dalam kehidupan kita. Amin. Amang inang, dipake siseanna i do pikiran nasida. Ya, adong do dison lima roti dohot dua dengke. Alai sian dia ma boi i manarihon tu sude bangso on ninna, tu sude jolma on ninna. Maka tadi kembali, Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan kiranya kekhawatiranmu, ya, pergumulanmu, masalahmu, persoalan ekonomi yang sedang kau hadapi, menutupi iman percayamu kepada kuasa Tuhan dalam kehidupanmu. Amang inang, na marlaho ro do anggo angka parsorion di ngolu on. Masalah ekonomi setiap hari kita hadapi. Lalu bagaimana kita melihat kuasa Tuhan dalam kehidupan kita? Pun mungkin kita sekarang, pun mungkin engkau sekarang sedang menghadapi masalah ekonomi. Tapi, adakah engkau berkekurangan kalau kita melihat dari kacamata iman percaya kita kepada kuasa Yesus dalam kehidupan kita? Amang inang, kami pun tidak mau gegabah. Kami juga punya persoalan. Ya. Bahkan mungkin banyak menganggap saat ini para hamba-hamba Tuhan hidupnya enak-enak wae, kan begitu. Oh, tentu tidak. Amang inang, kita semua punya persoalan. Tidak peduli engkau hamba Tuhan, tidak peduli engkau sebagai jemaat Tuhan. Semua kita menghadapi problema yang sama, masalah ekonomi, sakit penyakit, tantangan dan lain sebagainya. Namun respon kita terhadap masalah itu, itulah yang mau dikritik oleh Injil hari ini bagi kita. Yesus berkata, "Mari." Dan terjadilah mujizat itu. Semua itu 5.000 orang. Ya, 5.000 orang makan bersama. Dan bahkan luar biasa, masih ada sisa. Amang inang, jangan karena pergumulan situasi masalah ekonomi yang sedang kita hadapi, kita merasa bahwa hidup kita sudah melarat. Amang inang, kembali kepada iman percaya kita terhadap kuasa Yesus. Mari kita imani, disarihon do ho, nang pe mangadopi angka parsahiton, nang pe mangadopi angka parungkilon, disarihon do tongtong ngolum. Taingot ma amang inang. Garibi do na martonga-tonga langit disarihon Debata. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, firman hari ini, kabar sukacita hari ini juga mengingatkan kita akan perilaku atau gaya hidup kita. Ya. Gaya hidup kita, konsumerisme kita, amang inang. Masih ada 12 bakul yang sisa dan Yesus memerintahkan, "Kumpulkan itu supaya jangan sia-sia, asa unang magopo." Nah, amang inang, mari ya, ate, amang inang da. Adakah kita menyadari bahwasanya dosa yang tidak kita sadari dalam kehidupan kita ini berkaitan dengan pola konsumerisme kita? Marlobi-lobi tutu sipanganon i. Coba kita hitung, Bapak Ibu Saudara-saudara. Jikalau satu butir nasi sisa, kalau ada 1.000 butir nasi sisa, luar biasa, amang inang. Nga boi i manarihon sipanganon ni sahalak jolma. Antong amang inang, mari kita nasehatkan kembali. Tapodahon ma muse tu angka sundut na umposo, supaya berperilaku, ya, makan secukupnya. Ya, ate amang inang da, makan secukupnya. Hami huingot hami do sahat tu sonari. Amang inang, ndang boi lobi sipanganon i. Tangis do indahan i molo lobi songon i sipanganon i, inna inang, dainang na hinan do. Ate, amang inang, ini mengkritik kita juga supaya jangan, wah, luar biasa lah, Bapak Ibu Saudara-saudara, bagaimana tanggung jawab moral kita terhadap nasi atau makanan yang berlebihan yang kita makan itu. Yang terakhir, Bapak Ibu Saudara-saudara, disarihon Debata do ngolunta. Asa unang ma songon panarihonon ni Raja Daud. Amang inang, sahira na disarihon do si Uria, hape adong do maksud tertentu. Maka dalam kehidupan kita janganlah seperti itu. Molo disarihon ho pe donganmu, sarihon ma songon panarihonon ni Jesus, didasari oleh belas kasihan. Ndang ada maunya kan begitu. Bapak Ibu Saudara-saudara, lihat di epistel itu. Seakan-akan Daud peduli terhadap Uria. Padahal ternyata sudah ada maksud, ya, sudah ada udang di balik batu. Janganlah kita seperti itu dalam kehidupan kita. Mari tetap meneladani teladan Yesus Kristus Tuhan kita. Dia berbelas kasihan kepada orang banyak itu, sehingga kuasa Tuhan nyata melalui makanan yang sangat luar biasa itu, 5.000 orang makan dan bahkan ada sisanya. Antong amanami, inanami na hinaholongan, tahangoluhon ma hata ni Tuhanta. Margogo hamu mangulahon hata ni Tuhanta, margogo hami mangkangoluhon hata ni Tuhanta. Asa rap tarpasupasu hita saluhutna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu, gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.